dobrodošli još jedan video. Kengurov univerzitet boksa. Broj 3, 4 ili 5, više ni ja nisam siguran. Krenut ćemo sa prednjim direktom s distancije. Ruke su uvek gore, ruke su uvek tu. Znači kada ova zadnja ruka je uvek prilepljena uz bradu. Znači šta god radio, s ovom možeš da se s prednjom se zajebaš. Ovo ti uvek tu da blokira, znači taj udarac u bradu. Jer udarci u boksu mogu biti katastrofalni. Radim slobodan stil. Znači, otprilike zagrevanja nisam uradio. Idemo prednji, zadnji, prednji. Pauza 10 sekundi. Reci. Ajde. Ajde, reci. Radit ćemo. Radimo, znači prednji, zadnji, prednji. Morat ćemo 10 sekundi. Snimatelju ne gasi kameru dok ja ne kažem da je kraj. Ok? Važi. Radit ćemo prednji kroše, zadnji aperkat, prednji kroše. Prednji kroše. Pauza 10 sekundi. Radimo prednji i zadnji, prednji aperkat u telo.
10 sekundi pauze. Priđi bliže slobodno. Radimo prednji, zadnji. Direkt. Pauza. 10 sekundi. Prednji, zadnji, prednji. Prednji kroše, zadnji kroše, prednji kroše. Dez sekundi pauze. Prednji direkt, zadnji uppercut, prednji kroš. Dez sekundi pauze. I po blatu se radi. Snimi. Snimi slobodno se ovdje. I po blatu. Po blatu se radi. Nema izgora. Prednji, direkt, zadnji groš.
Pauza. Idemo. Prednji, zadnji. Otklon. Prednji kroš. Prednji, zadnji. Otklon. Zadnji kroš. Prednji, zadnji. Otklon. Pauza. Nastavljamo. Idemo prednji kroš. Ubacim zadnji uppercut i prednji kroš. Znači prednji kroš, zadnji uppercut, prednji kroš. Znači prednji kroš i zadnji uppercut, prednji kroš. Prednji uppercut, zadnji, prednji kroš. Pauza. Idemo slobodan stil. Bacaj ruke, pogađaj, treći se, otklone pravi. Pauza.
koliko smo u snimku. 4. I pri kraj. Prednji, zadnji. Prednji, zadnji. Prednji, zadnji. Prednji, zadnji. Prednji groš. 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 Idemo zadnji direkt, prednji groš. 12 puta, još jedna. Pored toga i završavamo. Još jedna serija i ostaje i završavamo. Zadnji uppercut, prednji groš. Snimaš? A? Snimaš? Kraj, ovo je bio kraj Bokserskog univerziteta 3-4 ili 5, ne znam koji po redu. Vidimo se u sljedećoj epizodi.